ngokwami mnandi kuzocinga yazi manje ka ungumuntu ufuneka manje kuyafuneka manje ukuzipholela ungene nje etoilet nje ukuzogcina nje wese itoilet uyiclean nje ngokwakho ungathi uzokala baxoxa ndizovula tu kanjani tu ndizo WhatsApp le toilet ndiyicleana ngokwami oko ndiyayicleana ndiyayithini uyaxoka umuntu othi ufuna uzokaka zawuphola engqondweni mini yonke namhlanje mini yonke okwenza WhatsApp ngefoni yami uyaxoka umuntu othi unqonqozana umuntu ofuna ungena etoilet unqonqwana uzumhoya ndiya WhatsApp andidicleanwa ndim andile alapha itoilet icleana ndim iyaxoka into etsoyo suka akuzungena kwantu make all ingxaka nokaka andikaki nokaka ndipholile ndiyacinga okumani kodwa uzocinga etoilet ucinge ngasese ucinge uphole engqondweni nefoni yami phelelwa libhedi ndonke ndiyotshaja nje ndiphinde ndibuye ndawuhlala imini yonke namhlanje apha etoilet uyaxoka umuntu othi ufuna ungena yes ndiphosana zindawo ndifuna itshaja ndibuya uyaxoka umngena mntu kweyam etoilet ndifune nditshaja uba ndibuye ndibhizi apha ntoni kanti ndizamele nditshaja mani ifoni yam pelele ebhedi kutheni ngayihlambi itoilet itoilet yam le aphinde ngene sayihlambe hayi ubeka nje ipasile ngiphume hayi mani kakani phaa esithubeni tyini kalwezi mnanse ufuna itshaja pha ndithi kaloku Tell